Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur yaf Kali-eu laer ghae ngae pyeuflar-euq garkawv deuq mae. Aqjeq jeq pyeuflar parlar-eu nga laer narhaq sher. Nymq-mr nae mirtsaq khoertav doe doe-aer haw ghae ngae, tiqjeq sair tiqjeq parlar luf gar yamawr-eu ma. Parlar luf-eu huiqdui dui-eu aqdui yasiq-eu tiqjeq-aq, mirluv maqluv-eu tiqjawr-iq maqbaw nya-aer lawq. Tiqgar maqluv nar, tiqgar luv, tiqkhanq-anr maqluv nar, tiqkhanq-anr luv-eu mae. Arhu arnan-aq, ghawqmya khof kaq-anr tiqpov laq laer maqngeur nar, maqluv-eu beu tawr. Teumirnae, yanr tawq-awr jawr-eu Aqkaqyaq deuq mirluv luvlar nar, nanlan yalan-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, tiqkhaeq maqtaq ni luv-eu baqdanae, kharluv ngae yawqpov navluf lanluf danluf-a siq lor. Maqpar lancoer ni pyeuflar-euq paq tawr la. Teumirnae, mirkhanq sarkaq parlar-eu laer teugar aer-eu mae. Nymq-mr aryamq-aq, Aqkaqyaq-euq yanrsanrkhof khawf, tiqpav pav aerghaqni byovle luf mae. Yanrma khofma maqmr keuv nya, maqdaef keuv nya-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan sar-iq tiqnan mirkhanq sarkaq parlar-eu baqdanae teulof-aer pyeuf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yeqsur kakhof ghaq yaf Kali-eu aryamq keuvlar nar, teulof-aer yapyeuf lar yapar lar laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer yapyeuf lar yapar lar-eu nga laer aer nar, mq khawr-eu mir tsawrhaqzaq deuq yirjir-eu lof-aer yirjir-eu dawqpae paelar-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, mq khawr-eu mir-anr Miqyaer miqdzaq keuqdzae jir-awr, meuq yawshuif jawryar yawshuif baepar-eu mae. Maqshar noeq ni jawr-eu deuq-or, yanr-awq. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq arnan khawr-eu aryamq aqdui maqsiq nya-eu mirnae, aqdui tiqjeq-iq maqnoeq ni jawr ngae, smrkhoeq oe-eu lof-aer pyeuflar taef-a. Aerkhawf, kakhof-eu ghaq Yeqsur maqya Kali-euq yawkaq heudeuq yapyeuf lar-a laer aertaq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 4, yawhuiq 24 yawnyir 4-anr nae guihaw sher. Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr narhaq-eu, Nawr ya Kali-eu aryamq keuvlar-euq, mirtsaq heu arsaq saq-eu aryamq keuvlar-eu, dawqpae paelar-euq ngar tawr, nawr ya Kali-eu aryamq keuvlar-eu nga laer ngamaf aqjeq-anr haw-awr yasiq nya ta laer narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Nawmaf-anr aqcawq nae maqbi sheuqbanq byov ghae ni yawganr ganr laer daef-awq. Mirtsaq heu khoertav tsawrhaq ghawqmyani ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma laer aer-eu, aqdir maqngeur-eu jaqmyawf maershuir garma sheuqbanq-eu tsawrhaq ghawqmyani dovlar mae. Ngar Kali ma laer yawqhar yawqha aer-eu tsawrhaq deuq khawf dovlar mae. Teubaqda nae jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani cawv-ir-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq teudeuq-anr yanr-awq. Teu uqtaf, dawqpae garmanr maqaer, guirdeuv-eu tersar nawmaf-anr gaqlar-eu uqtaf, nawmaf yamawr yasiq taef-a. Teulof-aer pyeuflar gar yamawr ngae, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya cawqguv-ir-ar. Teulof-aer yapyeuf lar-eu-aq, ardanq bae-eu keuvle-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq-eu aryamq keuvle-eu maqngeur-a siq. Yaqnan aqma yaqciq-eu laer ghae-eu uqma nardanq baelar-euq lof-aer taef-a siq. Mirkhanq tiqkhanq tirkhanq guirdeuv-awr, tiqkhanq tirkhanq caejaq caejaq-aer, tsawrjeuq tiqjeuq tirjeuq khawf cae taef-a. Maef-eu shuf-eu yawdui jeq tiqgar sar-ir tiqgar keuvle taef-a. Teulof-aer keuvle ngae, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqcawq khaeqnaeq laf-awr, aqcawq nae saef gar khawf nawmaf yadaq taef-a. Nawmaf ngaq-anr jan-eu baqdanae, tsawrjeuq dawqtawvluf nawmaf-anr muir taef-a. Teulof-aer keuvle ngae, jan-eu jeq ghaq baq baq baq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf-aq, tiqghaq tirghaq sarjax puiq-awr, tiqghaq tirghaq muir taef-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu jaqmyawf deuq khawf ghawqmyani dovlar-awr, jan-eu ghaq ba-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr sheuqcawv byov-aer taef-a. Yawhaiq jeq myaqlar-eu mirnae ghoer-eu gaq-eu jeq khawf byov-ir tsof-ir jir taef-a. Teulof-aer pyeuflar khawf, nuijan zifdan ni arsaq saqngae keuvni yif-awr kamq coer-eu deuq-aq, kakhof-eu jeq ya taef-a. Khoernar, mirkhanq doeni-anr tsawrhaq tiq ghaq kharjawr gar keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq doe-ir taef-a. Teulof-aer maeqdoe-ir ngae yagaq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, jan-eu maqjan-eu khawf, yawqha-euq gar mae. Aqkar yarkhaq dar ngae nan-aq, guiqlanq dawq-anr tiqpov-iq maqya gaq haw-aq tawr laer aerkhar maqya ni gharduq yapyeuf lar-eu mae. Guiqlanq dawq heu maeqdoe-ir-euq taf nar-aq, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqlanr deuq-anr taef-aer maqngeur-ar. Iqnan aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Garkawv heudeuq-aq, Jarlif-anr gui-eu tsawrhaq deuq siqnya lar taef-a. Jarlif lafkhoer aqdui-anr heulof-aer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 24, yawnyir 1-anr nae 51, yawhuiq 24 yawnyir 1-anr nae 51-anr keuvni Jarlif guinya-eu deuq guihaw sher. Tiqjeq-aq, guirdeuv deuv-eu khawr-eu guirdeuv deuv-eu laer ghae-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrjeuq tiqjeuq tirjeuq khawr-eu mirkhanq tiqkhanq tirkhanq yawkaq dovcae cae-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, maef-eu shuf-eu yawdui keuvle-awr yawkhav-aer yashaq-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, mirluv luv duidui-eu javmyaq lar-eu, tiqgar sar-iq tiqgar lavcawv lavcawv-aer yashaq-eu. Ngaq jeq tiqjeq-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr khaeq-eu khav-eu jeq javlar-eu. Kov jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr jan-eu ghaq baq-eu deuq Yeqsur-anr byaerdzae-awr muir-eu. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu aqdir maqngeur-eu jaqmyawf maershuir deuq dovlar-eu. Yaef jeq tiqjeq-aq, yawdoer jeq myaqlar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq byov-ir tsof-ir-eu. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq doe-ir-eu. 10 jeq tiqjeq-aq, shaqdui yanqdui dui-eu jeq yawdui keuvle-awr yashaq-eu mae. Noeqtaq ma laq? Nymq mr aer dzeur taq-euq heu 10 jeq tiqnan-aq, yapyeuf lar yakeuv lar mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yaqkale-eu laer ghae ngae yapyeuf lar-eu nymq mr aer dzeur yaf-euq heu 10 jeq dawqtawvluf Jarlif-anr gui-eu deuq siqnya taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler khar maqya-a. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-aq, zanqler duq jav mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq dawqpae jawr-eu Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr maeqnaeq-awq. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq yawbanq yawlaeq khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu beugar-eu mae. Kalizaq taef-aer maeqboeq taef-aer geuf-awr maqjan-eu deuq-anr-aq, nyiq bymr dar-eu mae. Kalizaq geuf-eu gar nae maqjan-eu tiqjeq hawr-eu, yawlaeq yawca iqbax mrmr-aer daef-eu tiqjeq mae. Miqyaer Yeqsur-anr maqsiq nya-aer maqjan-eu deuq-aq, maqjan-eu yawlaeq khoertaef-aer yarkhaq darnaeq-awr, siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 15, yawhuiq 10 yawnyir 15 lafkhoer-eu, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr khaeqnaeq-eu navmaqtser meuq khoermeuq-anr Miqyaer khaeqnaeq taef-a laer aer-eu mae. Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-aq, aqcawq navmaqtser iqbax mr-awr khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqcawq navmaqtser yadaq-eu meuq nyiq meuq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mq-anr nae miqdzaq pyaeq ghae lef-awr, meuq teu nyiq meuq luf bipuiv byov jir-euq mae. Meuq teu nyiq meuq-aq, shir-euq iqmalavshav danqpymq taq-eu teutu mae laer tsawrhaq ghawqmyani janluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 11 hawr 24, Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 11 hawr 24 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya laer aernaeq-eu mae. Yaqmiqzaq-euq uqma lafkhoer nae khardaef dovle-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf lafkhoer, ircuf shawr-eu Yorhaq taf-aer huiqdzaeq manrdzaeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, mqtav mirkhanq lafkhoer aqcawq taf-aer teqdui dui-eu ghaq khawf, Yorhaq navmaqtser huiqdzaeq mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ircuf shawr-eu Yorhaq dawqmaeq maeq-eu aryamq khoeryamq-anr nae mqtav mirkhanq-aq, iqnan keuvni yawdoer janrnaeq-eu ghawqmya jeq-anr daq dzeur laf-eu mae. Khaqyae-eu tsawrhaq deuq mirkhanq khoerkhanq-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq dawqtawvluf maqaer, Morseq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf lafkhoer maqaer, Yorhaq-euq zir-anr keuvni mirkhanq khoerkhanq-eu garkawv maeqka tmrka lef-euq mae. Ngaeqka tmrka lef-eu garkawv khoerdeuq-anr nawmaf jan-eu nuima anr nar, Erliryav oe mae laer aertaq-euq khoer-aq, Yorhaq oe-eu gar aer-eu mae. Tov-aer ngeur nar, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq narhaq geuf-awq. Yeqsur aer-eu, Heuzir-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv aqgeu jeq-anr nae sarcaev haw paq nga. Aqyawfmaf laev laev kawv-anr nui-awr, tiq maf tir maf heulof-aer gurcawq luf-eu zaqdeuq-anr dur-eu mae. Ngamaf tanqdiq-awr bawqlaw baw khawf, nawmaf garnyae maqnyae nga tawr. Ngamaf kuirdeur gui khawf, nawmaf cangoer maqngoer nga tawr laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yorhaq oe ngae, khawq maqjaq ni janq-awr, aqgaf jav uir maqdawr-eu mirnae, tsawrhaq teughaq naef ur-eu tsawrhaq nga laer yawqghaq navluf aer-eu mae. Tsawrhaq-euq zaqyo oe ngaejawr, jaq-eu dawr-eu mirnae, tsawrhaq heughaq hawsher, ardzaeq jaq dzeur-awr, aqgaf jav uir ardzaeq dawr dzeur-eu uqtaf, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq khawr-eu iqbaxzaq laer sawr dzae taq-euq deuq naeq-aer cawqcawq-eu nga laer aqyawfmaf aer-eu mae. Yeqsur-aq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq oe-euq maqngeur-a. Maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq oe-euq mae. Mirtsaq khoertav yawmuiq yawshawr tsawrhaq taef-aer jawr lawnmr-aq, Yeqsur maqoe-a. Iqbaxzaq-anr kakhof-eu, iqbaxzaq bimuiq bishawr lar-eu laer, iqbaxzaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr, iqbaxzaq-euq nymr-anr iqbaxzaq deuq naeq-aer jaqtaf dawrtaf-eu gar, ardzaeq jaq dzeur dawr dzeur-eu nga laer Paqliqsaer deuq jaqbuq jaqdoe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq ircuf shawr naeq-eu Yorhaq oe ngae khawf maqhageuf, laqkhaq maqcaw caer naeq-eu uqtaf, kakhof ghaq Yeqsur par oe-euq khawf, iqbaxzaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr jaqtaf dawrtaf nga laer jaqbuq jaqdoe-awr Yeqsur-anr maqhageuf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr tsaq-eu dawr-eu garkawv aqyawf yawf byacaevni dovlar taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq mr maeqnaeq-eu, aqcawq navmaqtser mr maeqnaeq-eu meuqdeuq lafkhoer jawr-eu deuq, yawqha-euq iqbax maqnoeqpov-eu mirnae, Yeqsur meuq khoerdeuq-anr heulof-aer daeq-eu mae. Meuq khoerdeuq-aq, heudeuq mae. Kawrlaqseq meuq, Baeqdzerdaq meuq, heudeuq-euq lafkhoer Yeqsur zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani janrmaeq mr maeqnaeq-eu khawf, iqbax maqnoeqpov-eu mirnae, Yeqsur aer-eu, Nawmaf yanoeq shaqdui dui taef-a. Miqyaer yarkhaq dar ngae nan, nawmaf-anr khaeqnaeq laf taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur Gaqbeqneq-euq meuq-anr jawr-eu deuq-anr khawf, nawmaf-anr mq-anr tuvni biciq huiq biciq manr mawf-eu nya lor. Nawq-anr siqbuir lanma-anr ciqanr naeqlaf taef-a. Nawq-anr mr maeqnaeq-eu zanqler duidui paq-aer ghae-eu gar khoerdeuq, Sawrdoq meuq-anr mr maeqnaeq-euq lawnmr-aq, meuq khoermeuq iqnan keuvni maqcawv ni jav taef-a. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sawrdoq meuq-anr khaeqnaeq-eu navmaqtser, Miqyaer nawmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq laf taef-a laer, nawr siqduq taq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, meuq teumeuq-anr Yeqsur nae mr maeq shar maeqnaeq-eu deuq-anr yamawr-euq khawf, iqbax maqnoeqpov-eu mirnae daeq-eu lof-aer durni, iqnan aqdui-anr khawf Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, ngaq-anr khawf taf, nawq-anr khawf taf mir-a laer maqnoeq mawr nar, iqbax maqnoeqpov maqnoeq parni jawr nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, aqdui khawf maqya daq-a laer taqnoeq. Maqjan-eu deuq-aq, arhu banae jawrdzeur laf-eu deuq lof-aer, iqnan jawr-eu deuq khawf tiqkawv lof-aer yadaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 47 hawr-eu 48, yawhuiq 12 yawnyir 47 hawr-eu 48 lafkhoer hawsher. Aqdui aqsurghaq maqkaq, bawleq-eu nuikhanr siqnya khawf, bawleq-eu nuikhanr maqmr-eu zaqkhav aqsurghaq maqkaq, yawkhav khav-aer diqgar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, bawleq-eu nuima nuinoeq nuikhanr-anr zaqkhav deuq siqnya-eu gar nae maqmr-eu mirnae, diqgar yadaq-eu taef lawnmr-aq, maqgar taef-a siq. Taedov-awr gar maqya mrni yashaq-eu gar yadaq-euq mae. Teugar dur mae. Aqdui khawf Miqyaer-anr yajan mae. Maqjan nar-aq, kakhof-eu jeq maqya nya-eu uqtaf, saflar daef-eu jeq khawf maqya nya-aer, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-awr, daqoq siqbur lanma-anr mqmaq maqbyav yazir yapuf-ir mae laer siqnya-eu khawf, maqjan-eu tsawrhaq marmarni yadaq mae de. Aerkhawf, bawle-eu nuikhanr maqsiq nya-aer, maqsiq nya-eu lafkhoer mrbanq-eu zaqkhav ghaq, yawkhav khav-aer diqgar maqya daq-a. Teugar durni, aqdui Miqyaer-anr siqnya-eu khawf, tiqpov nav maqnoeq maqdur-aer iqbax mrlaeq nya mae. Aerkhawf, ngar mrlaeq-eu mir-a laer yawkawr-aer iqbax noeqpov nar-aq, Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq-a. Diqcaeq maqdiq ni Miqyaer ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Aerkhawf, siqnya siqnya-aer mrlaeq-eu tsawrhaq aqdir yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq gar bimr ni, aqyawf-euq garkawv ghawqmyani bisiq nya-eu deuq-aq, ghawqmyani yamr mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, ghawqmyani yataq-euq tsawrhaq ghawqmyani yabif khof, arcuiv taef-aer ya-euq tsawrhaq khawf, kharya-euq lof-aer yabif khof mae laer aertaq-euq mae. Khoermyav maqtser biftaq-euq tsawrhaq-anr khoermyav maqtser parsar khof taef-a laer aer-eu mae. Pyurshuir yataq-awr yabif khof, yaceq khof gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawqkawq yataq-euq aqcawq-anr yamaeq yatsov gar aermawf-eu mae. Nawr ghawqmyani siqnya nar, ghawqmyani yamaeq gar aermawf-eu mae. Saqlaq yawdaef zarkov zar-or, aqduimaf keuv tiqkawv-aer kawv ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv-ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tser byawr dzawq ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr-ir ngae, paeqlawr kawq bae taqngaeq de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr-ir ngae, myavbi tuqtuq-aer aqlar tar ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir tsawr-or, ngamaf pu-anr bae, uvlanr yawlaeq nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae dawqlar-eu garkawv bae, uicuiv taef khawf taqngaeq de mirtsaq-or. Aqyawf Jarlif lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeqlaf. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw. Paef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer durni nawmaf khawf yawbya pyeuf laf haw. Mirkhanq za-anr janae-awq. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or,